Эфирге сахасыра информационной бери студияға Елизавета Васильева Лебедевин хүтө кеһенен. Меня ханалас лугара илха гахну батар станцияға газ тоғы тепте. Сахасырын бұғачыларын судус пата уачыраттақ беремге тағысты. Әлбі қоғылақлаты шафтар джекірген елер Александра Устук операциясына ағыргар үп қарчы хирденер. Жукускай кора травматология пунугар күн бүгін ағы сүйсет тонюс кихе кемере оңуғын тоғыдан сорох бүлгүрден келді. Чырапчы лугар Афинатағы олимпиада чемпиона Каджы Мурат Гатсалов өлтіптір. Меня хагаласы луғыналар абестеғы бөлігеттен 10 километр дәк сірге айылға ғағыну батар станцияға газ тоғы тәпті. Бұғылан бұл бұт сіргер тұта хүз техникалақ 11 бағарнай тиен үлеләті. Бүтәхек чақчынан ғағы ұбатар анал оборудованилақ контейнерға газ оны салғын қол бос бұт бұл қағыға тоғы тәппіт. Бағар бұл бата олын ұғар оборудование алжанда. Әмсағаләчі соқ бұғылан тоқтан бұл бұтын онны кем бұрыйдағын онына тақсы бұт қорымнену бағараллар. Саас келен ирейхин сағылана нәрәр, ону баттаға бұлас органнара қалаңы онно юр бахарын сезону ғарып әлемденәлер. Ол қамытын бүгін барыбыдылысты бірсінәтілі Андрей Тарасенко онна ведомстволар салаячылара күттілақ мүнняққа ұрыттылар. Білеген ұға барар күтталлақ участоктары кәтен көрелілер, мұз онна қар қалыңын контролға тұталлар. Сүрін бұл ғымтыну қар қойуту күтіспет ұшастығар ұраллар. Чуалан сақасырын қоту, қотығылу елін онына соғыру өттігер. Маны тәне айыр бағағыр білімнені салғанар. Мұннақ түмігер Андрей Тарасенко ведомства салаячыларғар оны ұлыз мағалықтарғар білім боларға онына кәмегер суғал мерені ұлақ сорғы ұйда. Сахасырын бұғачыларын сұлыс пата сағасқы қалаңы білімненен сылын ақсын өліхеттіргер анал үйерағы ұтар. Бұғачылар бір түлі өттен бұғынан түйі техникатын тұрғудан көрділер. Кенілері күтті бігегей корреспондент Иван Яковлев сұрытта. Дуараттан көрдіғы бұғачылар бір түлі өттен бір чәпчекетік түйелер әрі ездіңер бұғатын атын. 4 метр өрдіктен бұғынан түйі кемехары қорсын бұғы көрді көстер болығына бұғачыларға көнлері үлелері. Өріс мұға ұстары итан ұрдық кем қалыла. Бұйыл түхі ұкелерін тымтықтанан көрбіт суық. Таңара сәрағы сөбілі үрділдер. Олихин айылға көхіппет оқсадулын толыру бәлемне ақ көрсібіт ұрдық. Республика өтінің құдықпытына қар жарас, оны мұз республика өрістерігер мадатығар кәдеті қалын. Оның бәйін ұқпытығар әрейдіңіңің ғарқан соғыс мұз барыты бұлуде авалығы бұд, қарылар бар болуқтырын сөп. Бүгінгі вераққа бұғыр сұлыспа тұттан тақса үлігеді тағыста. Кемелі бастықытын үйеттен түйер отын, Юрий Протопопов бұғыр сұлыспаға 15 сыл үлелерін тұқары сылын ақсы маннық вераға ағын кәлі. Опытақ бұғатшы бұқ әмі ұстата бұғабы табырабы жоны үгіз. Сас болар қолырайды, бұл чүттерен қолырайды, қаттаран қалылдар, арылдар кеген. Оларға бәхә бұғатшынды қолырайды, ең білі, баран әліттен лағын, елі қолыры, ұрыт ұрты қалмаға ме, қасталлады ме, бұл бұта, жедіттен баран ме, ұбып бұт. Күрджік сасқы қалан кемегер кейі өйбеті құтты нараз бұғылан тақсын сөп. Кемелі арғыға қайтырар, кемелі жетін ұғылар. Жон көмекірден сағатырын нараз ұлыстырсын кейе әриелдер маныққа бұғатшылар, анал техникала болғанлар бәр түргетік кейелдер. Бұйыл бұғатшылары полярны әвеліні қампания бір түрлі түрі тәріқтіра, орта санзар болаққа бұйыл қалан кемегер ұлықтай сәтті білі Бұғыр көрдір үләні тағынан сұл ұспа өріс мұға қардағына, оны тоғы тәптері нықсалақ түген ұастар. Оның қалан ұта әтенге ағырғар бүгінгі өрәқ әлбіғі бұхары. Әтінде бұл үмчігіз ми восим ұптуы бәттіл өте бұхақа зәнәтіні ұйтатқы көмілі өр. Оныттан бұл ұту тағыз бұхатшы бұл өденіні бара қаджарлар. Оттан маңнық бұл парашюта ұқ бәттіл өттен түйуге білігін әтшілер бұл қамын адалақтен. Бұйыл бұғыр сұлыспа нөңі қалан үләтігер ғопсайы тоғуған ағыз мәлуен солқобай көрілінді. Маныға тұханнақ сұлыспа қалан кемегер нәхіленені сәріқтәғ боларға, арыларға, қомаларға мәні тақсыбаттарға рыңырар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саға телевидениеті, Джокускай. Бүгін сахасырын 11 ұлығығар тұл күйіріға. Бүлі бәлі ұлыстарғар онына республика арға түгер тұл сөкіндегі 14 метре түрген нәқті күйіріға. Маны тәне әжіген кәбәйі бән бұтантай онына жаңы ұлыстарғар сөкіндегі сүрбе метре түрген нәқті бі түйіға.
Бітехек чақчынан республикаға сүйірбе сәтті кейі коронавирус инфекциятығыр әбі сұтылынна. Джакускайға онағыз алданғы үз, мәне қағыласқы оны томпоғы келі, Ленскайға оны рехумаға бірді кейі ғылжыбыта бекергенде. Суккостата тыхынча 734 тейхен ордулар. Барыта республикаға ковид утары 5-6 тыхынчаттан тақсы вакцинада қалбыттара. Бастықы бұғыны 5-5 тыхынча 6 хүсчә, 2-хе 39 тыхынча 200-тен тақсы кейхылла. Келбит вакцина 99 бұғынын туханнылар. Андойдын аймабыт хоруына хамсыга сахасыргер биллибите лоб курдук сыл болла. Ол күнтен сағылану лоқпут тостулар ян ғырыны боқсу үлете күн бүгінге дере ұтылар. Чолан усалдан ұлуғар веру хутары үле бір сыллах отчотын білгендердилер. Усалдан ұлуғар аспыт сыл кулын тұтаруан сетте күнелер хоруына хамсыгын пандемиеті білдерілден мастакы қачақтыр мерелер сағыламытыра. Ол күнтен ұлыстағы кейін балығы үрәттерін онына қаз берді ұлыс олақтағын үннегер үрдік әппетіне стұрбыда. Бұ кәмптен бір сыл ұстата тоқ үлі ұтылды бұтын сетехілді бұтын ұлыстағы кейін балығы қылабыны бірағы онына әделі ақсы үйін бір сәдәселі бір әделі ақтырын үннегер ұтшыттур мұняға ұтылынна. Бүйге ұлыс бұтығар бұ екітінші үлбі қылға. Обсе тоғыз сүйіз ұн екке кеге қамсық ұрынан ұлжығыда білді бұты. Қамсық ұрынан ұлжығыда ұрғақтар бұтын. Ағығын ағыс бұрғының бартын бұ бәбіт ұлыс бұт тағымыға әмтәні түтті бұт. Қыл бұты әгер бұ тоғыз сүйіз ұн екке кегеттен тоғығын сылай бес бұрғына ұжы үтерен сылы көрсі бұттіра. Бұт әрін бір сүрін бірлей тәхінден кейін балығы әділі ақсы үйін көңілі әхінінен пандемия тұры бәйіне қастанмаққа, жандыр обетін тұғыға бірінілі әқті күхіл зонағы өлі әбет, түрден сәттем чекке анал мәтәл тұттырылығыда болла. Маны тәңе дұрубе қырыстабылын сайдетгер қылатырын ең анал бәлейлер мақтыл сұрықтар тұттарылан, салғы бұ жаңы ұтары үліға өсі күсті әқті тұрынарға күніттігі сарбақтанмад. Коронавирусной инфекция ұтары 906-15 кейбе ұлысқа мүмкінгі вакцина алла. Ұлыс тағаттан қыттылы ақ спортивный көрақтар тұқтадылдан тұралылар. Оны бұ культура тәрілтелері, музейдер, әтті 15 бұрған загрузқалақ өлелерін салғылылар. Бұл оперштаб үшінетінен республика тағаттан кәлір жамбыдың көзге контролы бұд. Оны бұл кәлір жандар қаяндағаны анализ тұттарам бұраннар отрицайтын анализ тағы кәлірлерінің иддіғе бет контролы бұд. Ол күрдік аспетінен дере түбігінен ұлысқа хоруына қамсығынан сөйірбет 5 кейі бәлейтініне. 9 контактақ кейі бәйіне зарлиясалан олар-олар. Инфекционна деленияға 2 кейі әмтінер. Онына бары ерденер мейерелер тұтығылан сүйін ғырын сәреттер контролуыр әмтер үлі деген бұспаққа ұтылылар. Орғы Шапилова, Петр Аргынов, Сақателі Веденеті, Усалдан. Бүгін кейін қорыққа инсулин айбыттыра сүйіз сылғарынан анығы клинической диабетология бапуростырын онына күйгін бұғарырғы тұғыламыд научной практической конференция ұтылынна. Тәрәңе республика эндокринологтара, терапевтара қытынылар конференцияны федеральный лектордар сүріне әтілер. Білген аңдой дүрден 230 миллион тәнтен тақсы кейі диабетта, олы бетер негіленіне алтта бұрғына маңны көрілақ. Сонын салғы бұны себілігін күніғін иререр, түйінің тоңырар болан Джон Қалтариян иритін атағын әчетер. Кулын тұтары 9 күніттен жүкузкай көрі травматология пуынығар ағыз сүйсеттуын үз кейі кемері ұңуғын тұхытан сорох бүлгүріден келбіт. Сихилей Екатерина Мосова кепсир. Неделі анныра өттігер қанқылыр серге қалты тәбінен Алеся Павлова мұз келеға тас орғатынан тері тағылы түспетін бәйті дә өйдәбікі қалбыты. Тұта қаңас атаға уат абытай бол бұд, сүлетчі иән тақсы бұд. Кергеннен ұқсалынан травпуынға келбіттергер ұңуаға тосты бұд дебіттер. Ағаяқ мүйті егер бұрдың қая ұттыра, рентген ұттыра, түйер біттіра, оны гипсала ұттыра. Таскы қалтыраңа Джон Охолынуро кемес уақ келіңі ғон қонығы егер ағыл сүйсеттон үскейі үлейтін атағын өлерін сорох білгүріттен селгеті ұынан ғалжан әрейдінер. Үші сүрбе түет кейі ұлысаға қалтарыян бүдірі бүт. Алтон ағыз кейі сұрыптан сұрылы қанқылан қатысқалы сұрыттағына Охол бұғата тарды бұд. Кистан кәлірер операция нады олар, кистан ғон көнірі қанады, өбетер Өтеуғын ең көрі қанады олар, ал гипсөйті ғырды ұқпатты. Олар бұдың ұрбыды бағы ғыдығыд, стационарны әлішеңе.
Онтон халымбыр боллағана тастан эмтилер Мария Христофорова Травпуңы лөләбіте уантан тақса сыл боллым. Сарсырдаттан дербес келен, гипсе сығыран, бұқатын эргиен олырыр. Травпуңы үз мәрейдеқ гипсені тұтталар. 1 сантиметр ұсталағынан үксін тостыбыт тарбағы байылыр. 15 сүрбе сантиметр ұлынақ гипсенен ибейіне атағы қам келгелер. Бейінтені үксін ағыз қос тұталар. Атақ уоғын өлірбіттерге 12 қос сыбылар. Гипсе түгілік суыққа болан баран бейірде қам қатар. Олхин? 5-10 минуте ағадылы ұлықаны қамсаға қолыр оқтақ. Оны жетігер тиен илі болағаны тарбақтары қамсапаққары жетігер тиен сүйбет өтчасы жан бара, жау кәнеттен тарбақтары нең қамсатан керен бара. Масындағын әрі тәбін кәндігі сидения, атаққы сидения дөрбір дейбін. Тобығын анынан гипселі әбіппет, оны тостан қалар, онаны ғысқытығар терәпке көрді гипселі қаралар. Дейі ұңыға оған үтверен әрдағына гипсетін атчатан берелілер. Оны жабу анал мандық инструменнан үтіттараллар, оны бұғы кірген ұлалар. Ити эттеккере дебен бу инструмент яхнах байбит килеттен ордук курдук мин бу тутан турдак буна. Манайха чегиен чебдик сылжар туһуттан сааскы халтараңга ыксаабакка тиетейбекке серектеяк сылжыбыт ордук. Ону теңе элбек кальцийдаах Д витаминнеах ахы ахаң диен эмчиттер сүбелилдер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Қаңғыласы районығар орыл-орыр әлбәқ оғылауық латышыфтар жекергенге еден болы. Алтауға күн күбей етігер Александраға төбетігер іскен тақсан ұлыстық операциясына ағырғар үп қарчы нады. Александра сотұртағыты қырачан олчаны күн сирін көрдірін барыта әтенгеті. Олар әрі ғырқан ғыры соғытшы бұлады. Әлбәқ оғылақ ғыл әдері еті Покровскай көрітіліқтоғы. Ұғыячы дәләқ біліңгеті қанына операцияға барара чолқайдын әлікерәрі үбі қомуян сағыладылар. Күн кейті көміске сайы кейті ғынығас тенсананан сылайтаран экраңы көстерін өмірдірге кем түхі қықтағынан көмілі үргітігер ұңырабыт. Сам экра оғылары, алты оғылары үйірбері қонықтақ. Әміске бағайы жетігер төрен таққан баран приступтан мұд, оны оқтан түспіт. Оны оқтан түспітігер наға түргенлік ұрбыды бағы балы хекелдерінлер абследование оңырынлар бұл. Диагноз тұрылдырлар. Опухоль головного мозга ден, в левой лобной доле глиального ряда ден. Оны бейхақа жанныр бар. Бұл республика жанныры бары бейхақа күйшкімі болар гыдығар. Бейхе бұл үйірдіні күйіқтақ бұттен. Бұл мұнығадетіне семияға көмелі үргүдегді болдыр ден баға ханалын келді. Ағаяқ қотығынан дөйдірінен ұлық жағақ коммуналы қағайсты бөліхеттірі иделіғ бірағаниктарын мәлейтектірі. Мәлей күні көрсі, бүгін бұрабытыстыма жетігер премьер-министр Андрей Тарасенко тұста қайысқа бастың үліхеттірін жестеді. Бұйыл иделіғ бірағаник түрдін бейрісті төгілін мәлейтен еғі. Кейін қорыққа бір түгінші сүй сатуд 5 әлбақ квартиралақ мас же бар. Мантан ағыз сүйе қарбақ тұрыптақ. Бүгін олар же департаментінің аналқа мұхиеті өссі сәтті жеға сылжан жон олар орғар түхі табығастағын көрді. Евгений Тайтонов сюжеті. Әлбәқ квартиралағы мазжені қарбақ тұрыптағынан білінер геолог тоқтор түмсен сайыбылығыне сұрайылар әйдінер. Етіні тәңе төлебірге экспердерің ғыран же тұрғын сайналатық тақтыр. Қорыққа бұйыл қатшы көрілі бүті. Әйте экспертизілерін атыл апластиген әргейін. Құлы бұр жанна ғатан бәлірі апластиген баттыр ол экспертизілерін. Ғатан қатшы қомен баттыр. Оны қорыққа ғылайы қатшы көрілдер Ведомстволары кердларынағы қамығы етчілеттір экспердер тағарбыт түміктерінен адырыстары кәрелілер, жиелі еді документға сұрылуыды күтті түхі сөпсі әрін көрелілер істелілер. Он тоже, видите, все валится. Холодно очень. Очень холодно. Мы отапливаемся вот газом. Газ включаем зимой, открываем духовку. Когда газ идет, тогда тепло. Әлбәқ квартиралы ағымас десетті 11 ғынылай бит болығына бірді қарбақ тұрыптағынан ағылылар. Маннық бұхарығыны тұста өлхеттер бір ейінен ұлыналылар. Ол кәнеттен жоннар ұжыттан муниципалының квартираны қарбақтен беріліп боланы кән приватизациялы абаттар.
он на харбах день отлавы джоннор был блине законодательство на конники кохрю воллана, а ол отлавы тара отласпы тара харчаларин электрон сёб компенсация будет нан. Кинбугун республика гайкитин чоуэттел токсунюман неге кунюгар дери харбах туруктагна нагыл бюджеттен джону кохрюллер, букенне джонолор оргар кутталагна нагыл бутутулары федеральны билэхен кохрюллер тюганигар икитин чо сюрбе биестл кенне кутуран сагалыктара. Евгений Тойтонов, Григорий Николаев, Сахатли Виднета, Джукускай. Атын сонларга университеттер онна Россия геостратегической территориятын сайнары ден форум черчетнен Котугулу Лингей федеральный университетка Россия страна возможностей ден дойду биллер агентствотын департаментын салаячыта Дмитрий Гужелинкытта көрсүй болла. Тирэгне хифу онна агентства биргөлелэхэн колбоғы бұрайегон рорго кепсетестілер. Чуалан студент қанны қайысқаға ұрырғатарын көрін әбей компетенцияларға жырықтанын сөптеуғын ұйдылар. Отчетугар Усуджон Уэраган бүтерергер бары түнен сайдыла боларгар бұ бұрайек төхі болуға. Бұл проект болана студенттер оның сотрудниктер компетенцияларын үрекөтөгөн, оны ырытаган ден проект болот. Эми булан нерел багыты, оны булан ката бихи жол бутугар жакып келен бихи кабиате шире көстөн маны кепсетен мен командамын кытта, оны бу келбит жондор командаларын кытта эми чүндө кеңне кепсетен булган проект, федеральный проект. Бу Россия страна возможности ген улакан организация ариары жерге бу манды үлөстөйдү. Экитенче сүрбе сылга тааттылуугар бехен бирки социалдык контракт программатынан туганна. Джон Пикарнер мыт массыдыр мөннөр сиритерин мит жакталлар торт астырга алсыбыттар. Өссө канды кайыскага көңмө көрүлү бетин туганан бири деле актер бет сюжеттергер билсин. Высокиологтоого Саргылана Филатова былырын соц контракт көмөтүнөн үс сүйгүнү атылаган котон туттан кете кайыстыбын тернерге ылсыбыт. Улус кинигер сүйгү ас тутарга соччу табыгага да суок боллор. Был каскиллях блана үгүз. Бие элбек оглагылар бут, оно бие эте үте оно тухалак булади. Опытым баспына да бастыкыл бутер бу нелектен сирай арендалан оттаты бут, жоным көмөлүстүлөр. Акылатым бу улаханга турар, бу аңгары тулдан турар колубра. Оно аны көйүнөттөн кайдак болардан көрөмүт уже улатындар булади. Үс ин ынак болунады. Сардана Кириллина бухгалтер делех. Оларын сөбүлүр жарыгын идең осторго бигетик баарынан былырыңгыттан паркмарскайга месте кортамнахан үлетин сагалабыт. Көмө харчытыгар туттар малын барытна тыласпыт. Мандык соц контракт бу бэ жылына арнал жаңга олус лухан көмөлөк. Хас бидди ки хатан этергелы кредитиңлер кега го. Толлу вакыт куттама кагыт бэгыт багарар жылагынан үлеле хана хамса хатан бар булгат мандык соц контракт кыттын көмөлөлөр жакчы жей программа жакмар. Быйылгыттан сокуынга кекке уларыйлар кирдилер. Ол курдук соц контрактларга саанын качактагын ден суук болла. Аска таңаска көрүлөр көмө кеңейте. Манна бий ханны кайыскага бу программанан туханыкка сөбүй. Пойс работенге табы билете оқ ке бейнек тоғыз екі доғар түйелсен. Кені манна үйрекка кейден, тәлтенік та доғардаған, қолы стажировка баран, үйренен, онна бұ тәлтәуелді керекті әттен болар. Оны бұ өттүгер жон әмен тереге улахан. Бу курдук үле местетин тахарарга жон дохотта болтун хачырган амыт программа тысыригер өңө саңаттан саңа көнүгүн арыерге тухуланмыта керексе биллер. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете таатта. Бүгүн Жакускайга үстөгүлөн республика тагы ГИС хакатон ден геоинформационный технологияны аян тобулан тахарар түгүлгер алынна. Манда республика раз мундугуттан сүйүс ату тагыс кыттаачы муунна. Маны теге зум платформа көмөтүнөн атын региондартан кыттыгаллар. Конкурска кыттаачылар 12 сурудагы толор уактара хакатон 3 күн устата ытыллыга. Бихи проекттары чөт кайысканнан бери беркелейбит. Бастыдан туран менеджмент. Менеджмент ол бетер концепт продукта, бизнес моделерін толкуйдагандаргар. Онна вообще идеялары төхө актуальныйынан. Экихинен боллагана дизайн, дизайн прототипа, дизайн работы, презентации, разработка төхө шөйдік программирование тылларын, туханалларын атхыналыйбыт. Тогда беги хакатон математическая болорым бухитнан геоинформационные системалары хайдах тутталларын он это хешидук тутталларын эми бери бери көрөбүт он это хелбак геоданы дарытуганалларын.
Санкт-Петербург урока «Снежные узоры Якутии день» декоративное прикладное искусство быстро обкатать умектельне. Экспозиция «Югеги харысты бүттен» сәттестегілін ұтылывыт аңдойдута фольклор фестивалин программа тұгаркерен көрөтші кейін бігереблігер тұрды. Быстапкаға жиген улуғын онна кейін корат мастырдарының оқықтарын дәлетші тартылар. Манна әбенке омук күхінгі националай таңағын ат семяғын табат ретіктен көбөрі Джон Сергесен әрін көрді. Үлжыттарға әбенке наруатын үгейін білгендерділер сәжілән оқайдан көрдірділер. Тірәйіне күтті тәңе үнкі коллективтарын ортатуғар ұтылыбыт конкурс түмігінен асиктакан онны үрін білоқтыр кыйлағы болулар. Истинен ба отталани ем тирини митер болду мо пипетте таксан болду асарыны бен оңлор болду бен техниканнан урут жон дигендерин көрөлөт ону ону эвелин бемен Бүгін сахасырет көңіл тостуға Сүмер Демет қамандытын сүрін консультант тренерінің адамыт Афинадағы олимпиада чемпиона, 5 түгілләғі аңдойды, 3 түгілләғі Европа чемпиона, спорт өтілләғі мастыры Қаджы Мұрат Гатсалов чүрапчылу ғарыл жытады. Терәйін Мадриялағы олимпиадағы 3 саха чулу бауторы рөгейді өкейті қарананны. Үлжеті сақалы Харчылан көрсі Дмитрий Коркинатның спортивный Албанат музей ғарсыртын нардылар салғы Қаджы Мұрат Гатсалов Чүрапчытағы физкультура ұны спорт институты ғарсылжан оғылыру студенттері тренердар күтті көрісті мастер-класс ұтта сүбе берді. Сегодня то, что я увидел, я не ожидал, честно говоря, что настолько все здесь вот именно прогрессирует. Настолько подход именно современный, научный. И я думаю, что с таким подходом вообще Чурапчинский район и вообще в Якутии будут хорошие перспективы, хорошие результаты. Кейін көрекке Лейбаутыр спорды бары ғығар үгеске көбілуй бұд шайбала хоккейгі Якбор Кубагар турнері тұллар. Усалдантан мәне ханғаластан жүкус қайттан барыта алтта қомур хаманда мұстан көен көрсір. Күріқтеге бігеге корреспондемі Татьяна Филиппова сұрытта. Спорт барыгар Якбор Кубагынын кахылаг эрисилэх кирсилер. Үгэскэ кубуйбы шайбала хоккейге быйыл 90 төгүлүн күрөктөһөллөр. Барта 6 команда келен илин келин түсүһөр. Команда айы эдер да опуттаг да ойночулар баалар. Ветеранскэ жан барабланан күрөктөһөбөт. Алата силовой приёма гох. Вонна шулчого сох ойнобут. Уратта жан бу турнир бүтөр быйгаттан 5 ага састак ойночулары Хоккеистартан самай аға састақтыра 6 онығыр сылдар. Онын күхінгі спорт бір сергек көріңе хоккей, сағыттан тұтылығы соқ арас әгеға үлелер қамсыр әржану сомағылыр. Усалдантан Якбор, Мүрілер, Менге Хангаластан Манчары, Джокускай Кораттан Полярник, Ветеран, Динама, барыда білдер хамандалар. Куаракка олырыр Усалдантан төріттәғы жон хоккейінен үліхі біттірі балай дасыл болла. Ким Семенов оғыр дәғаттан ханкыға тұра өріғақ. Білеген төрәбі дөйдің атыттан хаманда бір бастыға өнеочті. Усалданға бәрі еға өрін ұлапыдым, онында хоккей олық. Ағы оның сұрларға өргөйден тұрар әті. Улыстағы спорт Залтай Шайбанын ұтылғы 2016 сылдақтан хоккейі күхінгі спартакиада келдеректеріттен бұ спорт көріңе ұлыстарға сөргітілленерер. Етенне саха хоккейіне лигата тәрілден үрдікі хоккейі кеңнік тарғатар сыллақ сұруқтақ үлелілер. Үсқыл ден бәбіт лигатары мүппіт, саха хоккейіне лигаден ола бетер селіске бұ орионға ұлыстарға ұлыратшы уалттар хоккейістер түмсен ұсалданға бар, намға бар, ханаласқа бар. Мен халасқа бар, томпоға бар. Оннатын білген кортурда маға, кортурда чүрапчыға олар әме бияға қолбағаннар манна келектіре дейінлерін әбіт. Бастықы күн маңнайғы ойнаучылыра Усалдан Якбор хамандата кейін корат ветеран хамандатыр хоттырды әрі-әрі инлергер өсі да шайбаны оқсуқтара күлюшканы тұтуқтара тұрдаға. Турнир 2 күн ұстата болан, тыңағынақ түміге сарсын білдеға. Ухулучы ойнаучыларға 5 анала атын әректірі, оттон әйіл бачаларға үбілуйдәғ 10 көхі сылдер кубак ойнынуға. Татьяна Филиппова, Григория Хлопков, Саха телевидениеті, Джакускай. Манан сахалы санундары түміктүйбін әтәңге болуң анығызғы ферге көрсі қадері. Күнтен күн бері бұны дейліға.
Охамынниттен куасылжар гаджета салгы ханна тиреддей. Кайтагы чатаны он сүйбесылнан күтебин. Интернет кеней күшке жер болды. Туга питтерен онын еллер. Итайен еллер. Онын хоттурын еллер. Тиршарын арға бағығар оларар өркен өйдіақтыра ине сүйбесі онына сүйбе бері сүйекер бейлергер айбыт хуяр сетімен күйін туханан білеген қайдақта ағдағыны бұғыс ударсыны есейттен сатартыдақтарын сөп. Отчатуғар интернет сетіметтен өріңін қаратын қайдағынан арарабыт. Бұдығынан оны датын неделі ұстата болан аспыт сонымлары беге репортердар бұл сейілі үрітан күнтен күн береге субота күн кәпсеқпет. Көтітімен.